yelhan, s lxir fell-awen. Kra n ccher-agi nettḥebbir ɣef taẓallit i nnuba-agi. Nmeyyez ayen i aɣ-d-iqqar Ṛebbi deg wawal-is fell-as. Llan inselmen iḥesben imasiḥiyen ur ssinen ara ad ẓallen. D tidet, yella lxilaf gar taẓallit inselmen d taẓallit n wid itebɛen Sidna Ɛisa. Lameɛna, illa kan yiwen Ṛebbi iḥessisen i tiẓilla-nneɣ. Acu d lmufid? Win ara iqerben ɣer Ṛebbi, ad iqerreb ɣur-s s ṛṛuḥ lakk d tidet, s laman deg wul-is. Ayagi nmeyyez d acu-tt taẓallit n wid itebɛen Sidna Ɛisa, yeɛni amek ttẓallan. Nessuter iman-nneɣ acu ɣef i yettẓalla bunadem. Neḥseb diɣen leḥwayeǧ ɣef i yezmer ad iẓẓall, yeɛni acu yezmer ad s-yini Ṛebbi. Taẓallit mačči d aɛawad n kra imeslayen d ismawen n Ṛebbi. Ma ulac ddnub iferqen lmumen d Ṛebbi, izmer ad s-yini ayen illan deg wul-is, ama d lefṛaḥ ama d leɛtab, d unezgum-is. Ddurt iɛeddan nmeyyez taẓallit n win ittuẓumen, imi yebɣa ad yefk iman-is s lekmal i ddeɛwa d uḥellel. Lweqt-agi, mi ttuẓumen imasiḥiyen, ḥermen iman-nsen ɣef lqut d tissit d ccehwat n wulawen-nsen, ttɛeddayen lweqt-nni merra s taẓallit, s leqraya n wawal Ṛebbi. Iḍ-agi, tella ddeɛwa nniḍen ara nefsi, yeɛni ma yella Ṛebbi ixeddem leɛǧubat am zik i lmumen i as-issutren kra yellan d lmuḥal zdat medden. Acu tḥesbem kunwi? D Ṛebbi iman-is i d-yennan: "Siwlet-iyi, dɣa ad ken-ǧawbeɣ. Ad awen-mleɣ leɛǧubat ɣef ara twehmem, imi deg leɛmer ay teẓram lmital-nsen." Lameɛna yessefk-as i win issutren kra leɛǧeb sɣur Ṛebbi, ad yamen s wul-is irkul belli Ṛebbi yezmer i kulci. Ṛebbi ixdem aṭas leɛǧubat zik, mi as-ssutren lenbiya. Acu ɣef ihi ur yezmir ara tura? Ṛebbi n zik ila ɣer ass-agi, ur ibeddel ara, ur tettbeddil ara tazmert-is. Ayen ixdem zik yezmer ad t-ixdem ass-agi. Imken d laman n bunadem i ixuṣṣen, ma ur yettwali ara deg ddunit-is leɛǧubat Ṛebbi yettwaẓren zik-nni. Imken ur ttwalin ara medden tura leɛǧubat Ṛebbi, alaxaṭer ur uminen ara yezmer ad iǧaweb i tiẓilla-nsen. Ḥessiset i wayen i yessuter Sidna Iliya zik i Ṛebbi. Ila zik yiwen n nnbi, isem-is Iliya, ittuceggɛen ɣer lǧent idɛan deg ubrid Ṛebbi, armi uqmen iman-nsen iṛebbiten nniḍen ɛebden-ten. Dɣa Iliya idɛu Ṛebbi ad sen-ikkes lehwa d nnda ɣef wudem n tmurt-nsen, armi nedmen. Ṛebbi iqbel taẓallit-is, ur tewwit ara lehwa ɣef lqaɛa lmudda 3 iseggasen d 6 wagguren. Dɣa yiwen wass, Iliya ijmeɛ medden lǧens-nni merra, yenna-yasen: "Acḥal ara tdebdebem akkagni gar sin n nnwayat? Ma Ṛebbi ila d Ssid-nwen, tebɛet-t. Lameɛna ma d Baɛal-agi ay d Ṛebbi-nwen, tebɛet-t netta." Ma d lɣaci-nni ibedden zdat-s, ur asen-rran ula d awal. Dɣa yenna-yasen Iliya: "Ḥaca d nekk i yeqqimen gar lenbiya Ṛebbi. Lameɛna llan 450 n lenbiya n ẓẓur itebɛen Baɛal. Tura ruḥet, ad d-awim sin izgaren. Yiwen deg-sen ad t-heggin lenbiya n ẓẓur, ad t-qeddmen i Baɛal. Nekk ad t-heggiɣ wayeḍ, ad t-qeddmeɣ i Ṛebbi yellan deg yigenni. Imiren siwlet-as i Baɛal-nwen, d nekk ara idɛun Ṛebbi yellan deg yigenni. D win ara iceggɛen times ad yesserɣ timezliwt yellan d Ṛebbi n ṣṣeḥ, d win ara tɛebdem imiren." Ǧawben-as: "Anɛam, yuqem, akken i ara nexdem." Heggan timezliwin. Dɣa 450 n lenbiya n ẓẓur siwlen-as i Baɛal, lameɛna ur asen-iǧaweb ara. Ɣef ttnaṣfa n wass, ibda ad ikellex fell-asen Iliya, yenna-yasen: "Rnut, rnut leɛyaḍ, imken Ṛebbi-nwen yesɛa ccɣel, neɣ ihḍer d yiwen ur awen-isell ara, neɣ imken iṭṭes, issefk ad t-tessawkim." Ma d lenbiya n ẓẓur, iffeɣ-asen leɛqel. Gezmen iman-nsen s ijenwiyen, ttrun s leɛyaḍ, lameɛna ur yenṭeq ara Baɛal, ur d-iceggeɛ ara tmes-nni i asen-issutren. Imiren Iliya yenna-yasen i medden ilan dinna: "Qeṛbet ɣur-i tura." Uɣen-as awal, dɣa ijmeɛ 12 idɣaɣen imeqqranen, Isers fell-asen isɣaren, lakk d uzger nniḍen imezlen. Iɣza tuzyas amdun ilqayen, iččar-it s waman. Inna-yasen i wid ibedden dinna: "Tura sbezget timezliwt lakk d isɣaren s waman." Xedmen akkenni armi telt merrat. Dɣa tameddit-nni, ɣef lmeɣreb, iqerreb-d Iliya, inna-d: "A Ṛebbi n Ibṛahim d Yeɛqub d Isḥaq, anef-as tura i lǧens-agi ad ifhem telliḍ d Ṛebbi-nsen n tidet. Anef-asen ad ɛeqlen lliɣ d aqeddac-ik yuɣen awal-ik deg leḥwayeǧ-agi merra i xedmeɣ. A Ṛebbi, qbel taẓallit-iw, iwakken lǧens-agi ad yuɣal ɣur-k, ad yissin telliḍ d Ssid Ṛebbi irran ulawen-nsen ɣur-k." Dɣa tṣubb-d times Ṛebbi seg igenni, tɣumm timezliwt-nni merra s isɣaren ibezgen, idɣaɣen lakk d uɣebbar ɣef ay tessers. Ula d waman deg umdun qquren merra, timezliwt d wayen akk iqerben ɣur-s yerɣa. Mi ẓran leɛǧeb-agi, medden n lǧens-nni ɣellin ɣef udmawen-nsen, nnan: "D Ṛebbi yellan deg igenni ay d Ssid, Ṛebbi yellan deg igenni, netta weḥd-s ay d Ssid." Dɣa yenna-yasen Iliya: "Jemɛet tura lenbiya n ẓẓur, ur ttaǧǧat ula d yiwen deg-sen ad yerwel. Awit-ten ɣer iɣzer n wadda, zlut-ten merra." Uɣen-as awal. Dɣa Iliya ideɛɛu Ṛebbi tikkelt nniḍen. Igenni tefka-d lehwa, lqaɛa terra-d lfakya. A leḥbab, ayagi d yiwen n leɛǧeb kan i yexdem Ṛebbi zik, iwakken ara imel i medden belli d netta weḥd-s ay d Ssid. Lameɛna ixdem leɛǧeb-agi i uḥeqqi ittqelliben lɛaḍima n Ṛebbi, mačči rrbeḥ iman-is. D tidet, ddeɛwa n ṣṣeḥ n uḥeqqi tezmer i waṭas. Mebla laman, ulamek ad neɛjeb i Ṛebbi, ur nqebbel ara ayen i nessuter sɣur-s. Bunadem ur yenǧim ara ad iqreb ɣer Ṛebbi, ad issuter sɣur-s leḥwayeǧ timeqqranin, alaxaṭer isɛa deg wul-is ddnub i t-iferqen d Ṛebbi. Ittwakteb: "D ddnub-nwen i awen-iffren udem-is, iwakken ur awen-d-isell ara." Ṛebbi iuqem leɛǧeb ameqqran imi d-iceggeɛ Sidna Ɛisa ɣer ddunit, ad yefk iman-is d timezliwt ɣef ddnubat n wid merra ara yetteklen fell-as i leslak. Yiwet tikkelt, yusa-d yiwen n ccix ɣer Sidna Ɛisa, yenna-yas: "A Sidi, nessen keččini d lɛalem ameqqran i d-yusan sɣur Ṛebbi, imi ula yiwen ur yezmir ad ixdem lɛalamat-nni txeddmeḍ, ma ur yelli ara Ṛebbi yid-s." Ɛisa iǧaweb-as: "S tidet qqareɣ-ak, ma ur d-ilul ara yiwen seg yiwsawen, ur yezmir ara ad iẓer ddula Ṛebbi." Amɣar-nni yenna-yas: "Amek yezmer bunadem ad ilal ma d amɣar? Ɛni yezmer ad ikcem abrid wis sin ɣer tɛebbuḍt n yemma-s ad ilal?" Ɛisa iǧaweb-as: "Ayen i d-ilulen si lǧetta d lǧetta, lameɛna ayen i d-ilulen seg ṛṛuḥ d ṛṛuḥ. Ur ttuhim ara deg wayen i k-nniɣ, yessefk ad tlaleḍ seg yiwsawen." Aṭas n leɛǧubat i yexdem Sidna Ɛisa mi yella deg ddunit. Irra i iderɣalen iẓri-nsen, irejdalen leḥḥun, iberṣiyen ṣfun, iɛeẓẓugen uɣalen slan. Ttenkaren-d ula d lmeyytin s wawal n Sidna Ɛisa. Lameɛna leɛǧeb ameqqran i yexdem ɣef i d-ittuceggeɛ ɣer ddunit d wagi: ad yefk tudert tajdiṭ, talalit tajdiṭ i wid akk yumnen yis. Ittwakteb deg Inǧil: "D Ṛebbi i idehnen s Ṛṛuḥ Lqudus d tazmert Sidna Ɛisa, win iṛuḥen seg umkan ɣer umkan, ixeddem lxir, isseḥla wid irkul imlek cciṭan, alaxaṭer Ṛebbi yella yid-s." Medden n lweqt-nni nɣan-t imi t-ɛellqen ɣef ṣṣalib. D netta i d-isseḥya Ṛebbi ass wis tlata, yefka-yas tazmert ad ibeggen iman-is i yinigan yettwaxtaren zik, i wid iččan iswan yid-s akken i d-yeḥya seg lmeggtin. Lenbiya irkul cehden fell-as ccahada-agi, belli mkul win yumnen yis yettaweḍ-it-id lɛafu n ddnubat s yisem-is. Mebla laman deg wul n bunadem, leɛǧeb-agi n leslak ur yettwaxdem ara. Yettwakteb: "Win ara yamnen ad ittuslek, lameɛna win ur nettamen ara ad ibedd ɣer lḥisab d lɛiqab." Tumnem annect-agi, ay atmaten d yessetma dinna di tmurt? Tumnem immut Sidna Ɛisa ɣef ddnubat-nwen? Acḥal d abrid i d-yenna Sidna Ɛisa i win i d-yusan ɣur-s ad yeḥlu: "Ad awen-ittuxdem am akken illa laman-nwen." Imken ur tezmireḍ ara ad tiniḍ s tteḥqiq iḍ-agi, ttwaɛfan-iyi ddnubat-iw, ɛlaxaṭer ur tumineḍ ara Sidna Ɛisa yezmer ad k-ikkes ddnub-ik. Imken ur tumineḍ ara immut yeḥya-d. Ayagi merra d lɛaǧeb i yexdem Ṛebbi i leslak n mkul win yumnen yesɛan laman. Lameɛna, acḥal d abrid yettwakteb deg Inǧil belli Sidna Ɛisa ur yezmir ara ad ixdem aṭas n leɛǧubat deg temdint leflani, ɛlaxaṭer ur uminen ara yis. Ma ur tuminem ara iḍ-agi belli Ṛebbi ixeddem lɛaǧeb-agi, ikkes ddnub s lmut n Sidna Ɛisa ur nessin ara maḍi ddnub, qerbet ɣur-s, am yiwen n zik, in-as: "Sellek-iyi seg lqella n laman-iw." Win isutren ɛni yezmer ad ixdem Ṛebbi leɛǧubat ma nessuter-as, ur yesɛi ara laman ikemlen. Mebla laman, ulamek ara neɛjeb i Ṛebbi. Ma ur neɛjib ara i Ṛebbi di kulci, amek ara neqbel sɣur-s ayen ara nessuter? Yerna, win yumnen yezmer Ṛebbi i kullec, ur yessefk ara ad yamen yezmer i yiwet lḥaǧa, lameɛna ur yezmir ara i wayeḍ. Win yumnen Ṛebbi yezmer ad ixdem ayen i yessuter Iliya, deg wayen i kun-ḥkuɣ ass-agi, yessefk diɣen ad yamen yezmer Ṛebbi ad aɣ-d-yefk tudert n dayem s laman deg yisem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. A leḥbab, win iqeblen s laman leɛfu n ddnub s yisem n Sidna Ɛisa, ijerreb ayagi tazmert n Ṛebbi deg yiman-is. Di taswiɛt-nni, ittaf tudert-is tbeddel, ittaf lefṛaḥ, lehna, yesɛa timerjiwt, yesɛa lemɛacra d Ṛebbi, imi ddnub ikkes. D netta izemren ad yini: "Ssneɣ Ṛebbi yezmer ad ixdem leɛǧeb deg wul-iw, ɛlaxaṭer jerrbeɣ lxilaf ilan deg tikli-inu." D tidet, Ṛebbi ila d win izemren s tazmert ixedmen deg-neɣ ad ixdem akkin nezzeh i wayen nessuter neɣ nettxemmim. I netta lɛaḍima. Amin.